Lairam ah kan um, Kawlram ah kan um caah kan ram pang a ummi Judah in Samaria in Kawlmi zong kan si lai. Miphun dang kan si lai. Ti kha an nunnak an nunnak pemi hna nih cu ding bia kan cah an ro vui bia. Kawl le an lan lo kan nun sung kan sim peng rih ko lai an ci. A ṭuantu hna nih zeitluk nan i sekat siseh si rian a ṭuantu hna an ṭuan ka an lak hai an ṭuan ka an lak hai. Kan thlah lio 1983 kan thlah lio ah hin keimah nih Palewa mission director ṭha ka ṭuan lio si Hakha tin nan training ka rak pek ve hna i kan thlah hmasa lio ah hin zei lakha hmang no pay lakha lo bangin no pay without GA no pay no GA cu ruangah Halkha in Thantlang tiang kan ke in kan kal. Thantlang in Palewa tiang kan ke in kan kal. A ke a fangmi a dam lomi, a ke a fang deuhmi a thil a phor kho lomi kan fanu le pawl thil pathum, cawpuai pathum, keimah ta hi pali ka phor, mah tluk a niam mi. Palewa ni sarih in kan phan. Cu ruangah CCOC rian a ṭuan taktak tungmi hna nih hin zeitindah an ṭuan ti si ahcun nga nga wa nga ti in an ṭuan. Nga nga wa nga ti cu a sullam zei a si? Nga nga wa nga ti si. Kan ei lo ahcun ei lo in kan um ve lai. Kan ei ah kan ei ṭi lai. Ei ding kan ngei, ei ding a ngeimi te nu ahcun kan i thaw lai i kan zapi nga nga wa nga ti cu nan theih ko lai mu. Kan zapi kan rawl a ṭam ah ṭam in kan um dih ko lai i sinain Pathian rian cu kan ṭuan ṭhiamṭhiam lai. Kan thi zongah thi phu, kan nun zongah nun phu timi Paul nih a rak chim. Cu ruangah nangmah le keimah hi ni ni khat cu kan thi ko lai. A si lo maw? Zei na ṭuan bu na thi na duh? Cucu biahalnak nganpi si. 1977, 1977 May thla ni 22 ni ah Taungsi ah Jesuh Khrih he kan i tong. Cu tikah cun Kawl holh bak in ka chawnh. Amah nih Kawl holh in a ka chawnh ve. Bawipa, nangmah rian ṭuan hi kan nunnak a cheu pek i ṭuan a si, na rian ṭuan a har tuk a ti. Zeirungah mah lio ahcun Bible sianginn ka kai lio si, second year ka kai lio si, Rangoon ah Myanmar Burma Broadcasting Service an ti. A tan hnu zung hnu ah khan lei passport thinghmui ma pawl lawng te an um i mah ka ahcun zan ah hin thawngṭha bia ka va chim peng hna. Zarhteni ah hin Sunday school ka chim hna, zarhpi ni ah hin ka pumpi hna. Mah te si an kut um lomi kha zarhpi tuah piak i an ei ding tu le ba ti khawh a si hawl ve lo. Minung sinak ah ahohmanh an ka fial lo, Pathian nih ṭaung an ka pek. No pay, no TA. Ka va chim tawn. Taung cia Jesuh Khrih kan i ton tikah mah tin ko hrawn an ti. Jesuh nih a ka let mi cu ti. Ka fapa, nanmah vawlei cung mi kham dingah keimah ka rat lio ah keimah ka tuarmi ka ka tuarmi ka tawnmi harnak a cheu nan si lo. Nga ta, လောကသား လုပ်ကိုကယ်ဖို့ဒီလောကကိုကြွလာတဲ့အချိန်မှာငါခံရတဲ့ဒုက္ခရဲ့တဝက်တော့မရှိဘူး။သူတဲ့ယေရှုနဲ့တီးနေကျပလဲဝနာကလေးဟာနာရှင်တို့ဖြစ်တဲ့နာဆူဆူဇမီစီနီပဲလေထုံမှန်ကချေလဲဝဲလီနာအဝဲလေလီနာကနေပြီးတော့ကဖန်ထောင်ဝဲကြ။သူသူတဲ့ကဟာကတင်ပြတယ်တင်ပြမှလုံးနေရမလို့သူပေါ့စီ Nanmah minung kham dingah chan dingah vawlei ah ka rat lio ah keimah ka tuahmi hnarcheu hmanh a si rih lo. Hnarcheu a ka timi cu tawte le cheuhra cheukhat hmanh a si rih lo ka ti khawhmi si. Hindu chim ah an ka chim rih lo. Vailam ah thlai chinchin. Cu ruangah Amah tin 1974 ah Pathian nih mangtin a ka hi. 1977, 1977 ah Pathian nih amah tin a ka hi. Mah hlan ah zeitin ah kan ti rua? 1975 bawi ka ngah ka si. 1975 ah Jesuh kan i tong. Jesuh nih a ka ti ṭhan rih cu. Ka fapa, na pa cu aa tunglung, aa tunglung hmanh a thiam lo. Aa tunglung a thiam lomi na pa cu keimah bia in saunak dingah farkung nganpi a hau lio ah farkung nih a ke a suk i a thimi si. A thimi si. Ka pa cu a bal a ṭhat dah a khan a sam taktakmi mi ṭhawngmi ngan si. Kan sur nge kan kan bia in saunak ah thing farkung ho ding ah thing ah ding ah an kal. A hmasa bik ka pa nih farkung a ho. A ho mas a ho hmasa bik farkung nih a tluk i a ke a ke a khiar i cu tin ka pa thi mi si. Cu tikah cucu zei lio ah si 19 19 1966 ah si. 1966 January ah si. 1966 January ah si. 1975 bawi ka lak i Mandalay in ka run tlun tikah Jesuh nih bia ka Ka fapa, na pa cu aa tolung a thiam lo. Aa tolung a thiam lo nain ka rian a ṭuan khawhmi cu bia in saunak caah thingkung a haumi ka si. Na pa cu ka rian a ṭuan lio ah thi. Nang tah zei na tuah lio thi na na duh? Ka ti cang cu. Zei tuah lio thi na duh duh che? Chim zei nih ka chim ti lai. Ka pa, nangmah rian ṭuan lio pei thi ka duh ve ti lai. Cu lio ngelcel ahcun kan lautu peng nih aho Baibal siang kal zong ah kan bawm ti lai lo, bawm ti um ti lai lo. Kum li kai seh a ra chuah hnu lawnglawng ah bawm ding kan ruat lai. A ra chuah hnu lawnglawng ah Baibal siang kai le eh, Pathian rian ṭuan le ṭuan lo, rian khan le khan lo a kong kan ceh le. Tiah an sungchia cu. Cu ngelcel. Cu tikah ka pa capa ka chimh, Reverend Sakir ka chimh. Ngakṭah na si, na nu le nangmah upa bik na si fawn. Na nu le an har an har fawn. Na nu acozah rian ṭuan ṭi rian ṭuan law na nu le na nau le bawm hna ti. A chimmi cu a hmaan ngai ka dawt caah a si. Samango ka chimh, kan Lautu Area Secretary, kannih Amayada Association si rih lo, Lautu Baptist Church Fellowship kan ti, kan Area Secretary ka chimh. Bible siang na kai duh ah kai, ahohmanh kan bawm ti lai lo tiah bia kan chiah cang. Va kai law, kum li na kai zong ah, kum thum na kai zong ah va kai law, na rak ṭul hnu ah, na kan i hmang lai, na hmang lai lo na kong ka cheh te. Te ah thla ka cam peng, Pathian rian ṭuan le ka duh huam. University ka kai mi man kai hlah an ka ti, kai hlah an ka ti bu in ka kai mi si. Cu tikah ka ruahchan cingla vialte nih Pathian rian pastor na ṭuan Bible siang na kai lai lo, pastor na ṭuan lai lo. Acozah rian na ṭuan lai, na nu le na nau le na zohkhenh lai. Aw pakhat te lawng si. Asinain Jesuh Khrih nih cun zei na ṭuan bu ah na thi na duh tiah bia. Cu tikah cun Bible siang kai lai tikah ka pastor pa sinah ka kal hnawh lengmang sa mah lio cu Reverend Hmang ko si amah sinah ka va kal ka chim lengmang. Chim lengmang Luka ngan 18 bantuk khan a donghnak ah cun an tuah ti lo. An tuah ti lo ruangah hi pa kong hi Ni a chia zong ah chia lo zong ah meeting ka tuah ṭhan lo ahcun a ngah lai lo an ti. April thla, January thla bawm ti lo ding an sungphiat. April thla ah meeting an tuah.